Ingoino le pili o ua a leo ua avea ma afanua pen ia o le ngoa na o le faili o lo ua iei nei le ma afanua o se tasio o ma o lo tui ngā te atu o nei ele po le nei no ia iei fo i ona tala ia o le faili ia o le whanau lava valasi o lo whapipia tau aveina la utaleni sa ia yaso ia lea ua tau aveina le faili ai se fai poiponga o se si lava bea papena ia se so ta imai le ma fanua pen ia papai toi ia o mai ia kato minsta papai
lenei itai miuma mua na o Tapua'i le fa ma o palea le vausa awa o lele ua tini tauao pa ia masao le atunu i fau papanei ma fanua ali ao iai le Itumalo ua malu le fa ma le olo niu lenei taeao pe o le upu le tolonga alo ai mai se le au faigaluega pa ia le atua fiola ua fionga i le minista o fatoanga po la ua fionga le taitai Fono o fionga la uli le mari toa ma le faletua tainane foi le fiola ua fionga i le minista o Poloketi la ua fionga le o talaki ia e tainane o minista langolango pa ia o faipule o le palemene ma malu lava leo le Malo Samoa tainane le afia mai ma tala mai ao o ulu o matanga luenga taitasi tainane o pule o so se matata le mamalu le avala aulia le pa ia o le tato Itumalo wo ma e masani vi ia le ali o tato feiloa e fia nei taeao Talofa lava ia o le taimi nei ia o le atu loa le songa i le taitai o le tato sauninga songa i le toina ia amu ia se wala mo le fa moe o le nei Itumalo le nei taeao se taimi to e faia tatou tala Manu ia le taeao Tapua'i ngai le sofa malu le tuan tamale alo malengang pa ia. Tatou pese le tua lona vi ngai va sulma le lua.
se perfetta mosaron Tapua'i. Al feu po mo fangata mai feu po sulma lima. Ala tusi leu fasino mai lenei aso ile tusi faitau. Ala u faitauina na ole feu po sulto le fangata mai sulma lima. Ole feta lai mai ole atua. Ilana tusi paia. Olo fape mai le li. Fauta. E o mai ona se Ulua'i le suatia le fanua I le Selesele saito. Ma le solibine I le lulu saito. E tautulu maunga le suavine. E tafea ai mea maupoepoe uma. O te whafo isia mai le tafeanga lo nu o Israelu. Na lato fatu ina ile o ai o fatafu na ina. Manu nofo ai. La tau te toina foi to vine mai inu waina ai. La tau te fai foi fato anga ma ai ai ona fua. O te toina I la tau ro la tau lau ele. E le tau ilia ina I la tau ai ro la tau lau ele na o foi na atu I ate I la tau. O lo feta lai mai ai le li lo watua. Ia pa ia mo le atua. Lona feta lai mai ma le tatou whalongo. Mai e whamanuia le atua ia I tatou. O le autua lenei aso whatafunanga ma le whamoe moe destruction and hope. A whaifoi e taututu mai I se ngangana lata mai. O le whaaleanga ina ma le whale leia o le liai ma le toe to toina. Ua maua I le saunanga o le nei taeao o le seleselenga muli muli nei o lua tolu. Lea ua taua lunga iai ia Ulua'i Seleselega o le tausanga Tutotonu ma lenei tausanga. E whaafitai le atua ua whaavanoa lenei lao o mawhaionu whataunuu le whamoemoe lenei. A le autura vai o lenei aso le whatafunanga ma le whamoemoe. E le whaingatao na whaafele fele o tātou mawhauwhau. Mo tātou awa I maia le telo le mau mafuanga I sese. O le anga I mea le atua. E whai o mea ola. E whai foi o le ele o le. A o sile o na wha le anga mea le tangata na whaia le atua. O foi ai le tangata ia. Ua na whaaleanga me na whaia le atua. E na te le ilo lona foi le anga. O tātou wawa ai li tō telo tangata whewa I solo. O le ilo pe tua mania. O le ilo foi po le ale mai fuanga ua whape ai. Whai tau nisi o tangata le anga. Tangata ua le. Na o ia lava na te iloa mafuanga ua lainu whapea. Ia ma le tele ma le ano noai o le mau mafuanga I sese. Ua whapea I le soifuanga o lo e soifua ma olai. A whai e leanga se mea. Tātou whatalitali la po ai whale leia. O ai o mai au mai ni Manu. A oi ole ala nga ia se la asanga I leia ia mea waleanga. O le so ua apa mai le ao le Malo. Le ao mtanga luenga. Se I toi wha fo'i ia le tangata I le ele. Se I toi wha fo'i le tangata I lona whasino manga. O lona whanua
lona nuu ma lona ainga. A lelei maina, wa lelei le nuu. Lelei le Itumalo, wa lelei le atunu. A le tua ai le whaasanga mai o fufonga o le atua. Ngā te whaola ma whaatupu le wha moe moe. E ese le whausanga le tuse le perfetau a mosa. A tala ai le mata upu mua mua i le whapea mai a mosa. I leo se mea na whaia e sesi. O le mea na whaia e le atua. O Israelu a si o mia isi a ai. O le lato whausanga la vale ia so umo le whaasanga matua whaaleanga Israelu. A sanga i matua ta lepe le saunga le mu o mea to tō o Lafu Manu. Ua o lava i leo la tangata ua. Whaatau ngā ina leo la na i tangata. Isi mena wha moe moe ai. Al whaatau tonga mai a mosa o whape mai a. Ua whai mai le atua. O mea ia lau whaia. O le amatua whaasanga i sasanu tua oi. Se a mea tau te whaaleanga i fua Israel. Le whamasi nonga a mi o tonu na le atua o lo ta otoile. Usi o a mosa. A le fue le atua. Fue ale me malpui pui ai. O sasa i lau le whale no whale tuku. Ua se sonu le pao turo. O pao ai umasasi o sio Israel o telepe. O le manatu leo tua oi. O le manava o le ele. O le la fitanga lea. O le maunga karamelu o lo amataim ta upulei. O le maunga mawalunga ele maua e sesilato. O mea le leia le tangata leanga ma le tangata le whaatua tua le sola i le ele. Sola i lunga le maunga. E whai mai le tala le tangata whaatua tua. O whea lava i te alu iai. E le lilo a oe le sila whanga le atua. O le whai unga le tusi amos. O le wha moe moe o toi to tō ina. Ale manei o le whamoe moe au mai le atua. E a ngai lava i le tangata lue. E iei le teimi o le tangata o lai soli le vine. O le au auna lea e i titi rona tongi. E whai ma tangata e ule le Selesele. O lona winga. O le whiau wha malosi mo le soli vine. Tō anga ma ono sai e wha malosi. A o le whiunga o fie. Ia loto tele e whai ngā luenga. E whai faia, iei le taimi. Whai oe matanga te pule le Seleselenga. Ai a hola ina fua mai le wha manuia le atua le wha moe moe. A mei a mosa e tafe mai le suavine i maunga. So lofa i me ma poe poe. O manuia ia o le atua. Ma le wha moe moe lo fola ina e le atua. Molona nu. Le tala mosa u whape mai le atua, te wha foi mai le ta whenga lo nu. E foi mai o e whai whatoanga. Pe ai fua o le whatoanga, fua mai o le ele. O le Selesele le nā. E wha malia ai e le atua. E le tangata o lewa o nā whai. O le nei aso. E le ngata le Tatalaina aloaia. O le whale o le Fono Fagasa. Vaisigano numera lua. O i e whatwhatua i ei tonu. E whatwhatua i ei whatau tonga o wha moe moenga uma. Molea. Molea atinaeina o ele malau whanua o le Itumalo Vaisigano. Awani ngalo i ei tatou le Itumalo. E i lava le teimi e whai oe matanga te pule le Seleselenga. O le tala mosa i le whina ngalo le atua.
o e ngalue le whatoanga. Faitaria o ma whaafua. I le se meana le tangata. Ai le ma whauno tātou malie, a whai tātou te leo e ngā lulue. O tātou whai le. E ola pēa manuia ma le whamoe moe le atua. Wa inu malia ili se au whai whatoanga. Wa le lea e o lātou ainga. Pa tino ai le telo le mau whaawela. Ia manisi me tele mo nai whana. Alo whamai le atua i le whamoe mo le nei aso. Ia pa ia le nei whale, ma ia o ngā le nei whale ai lātou le a whaongaina. Ai maiso le fono whaalae. E mati ai whaatau tonga fua whanga mo le Itumalo. Ina ia fua mai le ele. Ia ola. Matari e le tangatanga lue. Manu ia le tātou Itumalo. Manu ia o tātou ele. Manu ia le nei whale. Manu ia lau whionga le teitei Fono, lau whionga le minista, me swa le minista. Tinamata mai tai. Taina ne foi a whionga I sui minista. Mautou whalitua. Maloloina. Ia le minista. Fai polo le nei Itumalo. Taina ne lau whainga lenga tofi. Mautou whalitua. E le lei mea oma ua iai Yesu o le vi inga selau valusfulu tātou pesen whai upselua. Ngalo o lo uloto foi lea. Tau si e o ngatusa lo fina ngalo. Ia nanga wa iai le loto le tangata. Awawa mātou loa. O te lea ina leanga mea o no mātou loto. A wa leanga I foi mo mātou tangata. O I lava le atua o le wha moe moe ola. E tongo ai Manu mo a taeao mai e lua. O le nei aso mo rona wha moe moe wa e si le fia. O le wha pae ina o le nei ngā luenga. A meiso le Ulua'i Seleselega a le nei Itumalo. E leo ini mea na faia le tangata. A o le atua na ia whaola ma whaafua le. Ua tuwai le tangata. I tūlanga mawalunga, ma ua Selesele ai le tangata. I mea na faia e le atua. A o lovi inga e le whai titia. O lau mai I le vasa,
so le mai le ele tai o le malo ai mai so whaululunga o matanga luenga tai ni mau le nei tu malo mātou Iulai e mātango fielo o lofa la vea ilo mātou tua fo i pēr le ie e whai ma whane tanga ma tu mau ai pēr la o fio le pule ma le malu malava se ia o lava i le whawawau lo mātou wola e toi lalo pēr o i mātou fo tangata o sili musa le whaleanga o mena e faia ona i mafua o le tui na naulele lei o le tangata a whaiwa leanga no mātou no fua i lea o ai toi whale leia o mātou la whai atu le venga i ate o ele atua a lo mātou tentonunga o lo mātou wola se e mangalo i mātou i le lofo ke riso o le nā moina le Sataua ma ia tofo i le ono anga sana le laulangi nei na ia toi whale le tangata i lona maliu mo lona toi tu Manu Malo o la mātou te talo ia pa ia le nei whale o i la tofo i o la whai ngā luenga aia meisora na Fono whawai ia mau pēma natu le lei a wā le matimatina o le nei tu Malo i tonu le lei i mō se manuia o le nei tu Malo mo na tangata no whamanuia le whai ngā Malo Samoa mai lava i ona tai se i o lava i seu pito i titi whamanuia foi lau whai ngā luenga o lo toina le ola whale anganga i tono whatu whaitaulanga whamanuia le au tautua ai maiso le Tapua'i ngā nei matua tausi tono whale maainga o le maafutanga e le tu mau a fifuri tua ai mātou ma toi fo i atu i lātou i o lātou whanua mo lātou ainga o lātou ngā luenga o ia ma manuia mai lawa fio ia tuli loa ina pe i lātou lunga le ala ma le sami ma te tono whale whai ngā luenga e le file mo mai a te oilo mātou tamā o ai lātou mawhatia mai o ti ngā ina le nei taeao ia sulu whai atu le mawhana whana o logolofa tātou malawa fio le nei aso se ia i ulawa ina taualunga o tu mau pēro mātango fie o le tale ala ia ke riso o lo mātou li ma lo mātou whaola o whawa ele nei wha moe moe o mātou wala awai ia i lunga le nei wha moe moe e lunga o tai o le Malo o lana au whai ngā luenga e maisa ka le sia ke siano tai nane foi le nei tu Malo le manuia ma le file mo la o fio le atua le tamā o le lofo Yesu ke riso lo mātou li ma le whaola ma futena pe mātou e lo nganga nei ma so ma le whawawau lava amen e au lewa e more fitua le tautai awa fionga pa ia lo tātou li pe ona mana waina e lana au na le sunga le tamafa tonu sunga le toina ia vea pea o se fatu e pau se ele lei tali tonu o tele se tamafa ainga fale anganga ele nei taeao ai mai se lava ele au faifa toanga ia maua pele soifua maloloina i lau sunga le toina ia e mai se lau soifua fale anganga i lau tofa fale anganga ua le feangai ai pea ma le atua ma lana tala le lei ia naua silsilane le tatou porkalame lona faasolonga ia lau faifatoanga o toua le ua tele iai tala ona nei taeao leanga la fai mai foi tuispai e tusa le malo le atua ma le oa sa nati ai fanua o le mea le faapea atu ai komiti au faifatoanga ua faali fua faeleleanga le nei taeao ulu fale mai e le fiafia o lo ori alo tatou porkalame Bala watu marfalo ila ustunga le minstao tinama tamaitai la ustunga leo talak mo la usauna ngautu le taeao
O le ataoto whaangalu e le whati pa ia o le taeao ma le asa. Wa o lea ua mai a o sasa le aweo ma fitongi ai whasoi o tua oi le upu whale anganga i le nei taeao. Wa mai a foi la una tōri ta mute wā, ma le tātou wā ta puia ma le atua, ma sula lo na anga le lei whaipai pēa mo i tātou. Wa tongi ai le pātau le ave le te au le tala le lei, sa fitai tunga i le sunga i le au whaarupenga. Tauina ia ulu mta folau i a ai, o loto ma finangalo le upu fola o le nei aso. O whamalo sa auni, whamalo ta pena. Tauina ia sanga utu pupea, to whapa ia ma, pa au Sofia, moe ngā ruenga, pa le anganga, a wāre whenga iai wa le tau singa o le lafu mā moe. Mawaro maros, i tino, le mawhauwhau, ai whaasiri ai le anganga, a wāu tiu te tau ave, malo wala auwina, tono o le awhioanga ma le Itumalo. O le nei aso, wa atoa tino o le tama i pa ia mawalunga, o mawhai o na awhifio, te mori mawina le tala aloaia o le Ofisa o le Fono whawae, o le tatou Itumalo Vaisigano numero lua. I le su le ainga sarebi, a fionga i minista o kabineta, lau fionga e tai Fono foi lea, sui malu o le mauta, i whaurulunga o mtanga luenga o le Malo, pa ia o lo tatou Itumalo, i ona tulanga o au titele, pa pea Samoa o poto. O ia lava lea a wale a fio, tama ma ainga ma tama, le usonga atu mua mpule, i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le wa au fonti. O ia na ma malu o le taeao ma le aso, le aua, pa aifo mai malai fau papami. Malai a fio ai la ainga o ma vaenga, pa pea ma tautia ma le satele, pa le fao Sataua, malau fitalainga le arunga. Pa ia na mamalu e le toyo, iai se whamatalanga. A wā ua pa ia, ma ua mai a o nitotosi, ma Manu whaititi. A tau ina ia o whatulou, il fanua manona Tapua'i. Le ila loa se whamatalanga, whaitau ina ai neo, o le nei tangata. Tulou na lava. O le tala aloaia o le Ofisa o le Fono whawae o le Itumalo Vaisigano lua. O le la sanga mua lea e whaitau ai ngā solonga o le lenei atinaeina. I lona tūlanga manuia. Moli ai le whaftai ma le whamalo i lau whionga le tai Fono. Whapea le Fono whawae ma Manu. Ai meise lo tātou Itumalo e winga i le lenei ngā luenga. Malo whatoa i o tau Faiva. Matango fie le nei mauta, ma le nei ngā luenga o atino. Salo e whapea le whale o le tamaitai tangi wale na ia moa, lau i ula ma pou toa, ai paere i whanau. Ia le ri, ai awane i a tātou. O te manatu, o leo waliu i wā le aunga au te o le nei polo kalame o le tātou Malo. O ta oto fo i pāanga anu whale atoa o le nei atinae, ma ona wha moenga auto e mana o mia o na ausia. E re ngata i lea, i ona ta iala ma Faigafaiva, e wha sinuala ma wha tonu fo lau ai wha ngai oinga. E le tau foloina fo i whala e a Samoa i le nei atinae, ma lona manu lau ti, o le sosoani lea i tangata i tō tasi, ma ainga ina ia si tia le soifua manuia. Wa soa fo i aso ma taimi, o tau ma whai pēlu tātou Malo, e wha pula ma wha malama i a Samoa, le fua tawalunga ma le naunau ta inga o le nei atinae, mo polo kalame wha ngā solo, o le nei Poloketi Miliona i a Samoa, o le Miliona Tala. E le tau siningia le tamao a inga ma oa o lo tanu maufitia i o tātou sio manga, i le ele ma ngātai whale. O loto Itumalo, o se tase o Itumalo na mua i malai, mai longa o na talaanga i a Samoa,
le ngata i lona lau ele lanu lau ava. Ai o atina e o whātuanga na mawhai o na whātino ma lau ilo ai Samoa i makete o whāwhitaua inga i whafo. Ai meise lava i le koko o le ava ta mu ia male molisaina lele o whelanu lanua i mai. Mali tele o isi fua o whātuanga sa awina atu i whafo. E awatu i nei i lo tātou Itumalo. Mai tele fo i whai whātuanga i longa mai lo tātou Itumalo. Sa ausia lea matati a mawalunga. Ma maua e se leni. Tausi ai a inga ma mea whai anu o mai kālesia. Rona winga e ma whai o na toe ausia le nā matati a mawalunga. I le nei vai taimu. E a tātou whao ngā tau. Ma fuafua le lei a tātou atinae whātino. O lo tātou ngā tai whale. O whātamau a ingaina i whingota mai a ese. E ma whai o na whai lele ma whaasao le lei. A wāle nu mana i o le Itumalo. O te talitonu. O maea. Whāta oto le fionga le taitai Fono. Ma le tātou Fono whawai. Atinae walato talitonu. Manui ai lo tātou Itumalo nei malu mana. O le tuanalo le tātou Malo. Ia usta ia pia ma mulmulta ia ta iala ma whainga whawai. O tu ina mai e tātou Malo. Lima ta ina ai le whaonga ina o tātou tupe. Ina ia le toe iai se toa. Pe no atia le nei wha moe moe. Le ai fo isi nganga o le tātou Malo i wha tino le atulanga. Ao le nau ta inga lava. Ina ia aua nei wha ta alonga i vai. O na whaile nei manuia. Ua tupu lima mai. Pa ia o le tātou Itumalo. Tātou pi foe whatas. Tau walo le nei atinae. Se e tau i tini. E mana o mia lava e le fionga le taitai Fono, ma le Fono whawai, la au tau whautua, ma le tua lalo, e au ngā e sanga wha mapu e ai pia mea sili mo le Itumalo. Ia maua fo ele on sa ima le lava pale, a o alo le tātou taitai Fono, ma le Fono whawai, tau whaatulanga tātou fuafuanga, ina ia ta oto le leil sa folau, o le tātou Itumalo. Anga le nei le ri, i lau whainga rueng pa ia. Lo vai, sau ina nganga, a wale atua malono pinangalo. O la au tau pito la au, ta ua tele, i le nei tau mwhainga. Ia mawale tau whapa ia, a wale Itumalo, a meise ngā ruenga le ri. A tātou ta ape, ia ta ape e le whatuati e pe o upu ngā tai whale, ma ia pui a tātou uma i le atua. I lo wawa ma lau whalo halo o te whaasila atu ai ua tala aloa ia nei le ofisa o le Fono whawai o Vaisigano me rua. Alo whaftai sau noe lau whionga le minsta ua se matangi ani malu se vai Malo mo le whale i le whaponga le Itumalo le saunoanga matango fie le mo le aile ngang whaftai wha Malo ia mo le Tatalaina aloaia o le nei Poloketi Vaisigano lua o tula iatu o na ua whatonu au e le komiti ina ia oto atu sina kala pupu ulava. O le whaaluina o le lua se lau afe. E tu ina mai mo le Itumalo. I le fausia o le whare. Ia maalauni o le komiti. Ia e papena le tūlanga e pei ona iai. O le Itumalo le nei e le i whaongaina seisi vai ngā tupe ese mai le lua se lau. O le silfia sa iai le toa le tātou Itumalo ea ona o nisi fuafuanga sa i whonga le Malo a lea ua emanuia tūlanga uma ea lea ua se emalie le tātou sa i kai ea makau mawhai atu ina ia ausia nisi o fuafuanga whata oto le tātou Malo e ala i le whaongaina o le tātou whainga tupe o lo toe. O le tātou whale pe o na silfia,
te loa pau nei o le fale na fautonu i le ata sa whakaoto e le Malo. E le aini o na whengi e le aini isi mea lave. E iai mea le i uma, pe le i mae o le fale, o le anga i mai iluma, ia ma le anga i tua. Ia ai pitai, ia na iai lo le toa, ia ua tau filoa le ngā luega. Ua o le fale leo tau silsila ma iai, atoa ma na kamuta sa fausia, alu ai le valu skulu walu afe, tolu se lau o na skulu valu tala. O na whatotonga o iai no foa, ma kesi le au pai ngā luenga, ma nisi o mea, alu ai le skulu afe. A tau whaafonga i tau o menei, tau te ofo pe whaafea na tau mo fie. Ai ona le mata ata o le minsta i kampani, ia matau anau o ni ala tau pau. A o le tere o mea to tino whapea. E leila loifo sa whata oto mai le Malo i alu le tolu skulu lua afe. I mea o mea fale, ia matulanga pe ona iai le whatotongaina. Peitai. Leo tau whaafonga na o le skulu afe, na whaaluina, e le tātou Itumalo, o le tātou komiti, i ia mea fale. Ia o loo iai le teutupe, ma o nei tūlanga o whaamomonga. Ia, ona o mai lea i tātou alauni o tātou komiti, pau leo le mea o leo te waipe i alua i luna le tupe le Itumalo. A o iai fo le fuafuanga, a whai ai minoi le tātou, ia o tā ofi lua ma alauni o la tau e le ngā lulue. Ui o lea, o le tupe whaalu atoa mai le lua se lau wafe na tu ina mai, e se lau tolu sutasi afe, tolu se lau lima suriva. O le tātou tupe o lo totoe le whal tupe, e valu sulu afe, lua se lau ono sumaltasi. Valu sulu afe, lua se lau ono sumaltasi. I tau te iloai, e le o se komiti whātau tala le Itumalo. O le tai Fono, palana komiti filfilia, o se komiti whautauta lei, wawai i tūlanga e Manu iai le Itumalo. Ai e lau te kato le Itumalo, e fia fesilingia, tūlanga ia, le Ofisa lea. Le Ofisa lea, e o ngā Tutotonu iai fesili, ma fina galo le Itumalo, o le atali atuai o mawhatianga, ia i so se mea. Ai ai se se ita le il komiti, au e te ita, ai sau e watu ni au, sau oa i Tutotonu o le whale lea, ia ma ia whaatau ina, ia oe i taulumanga o tātou, wai ngā tupe o lo toe. Pau na o tala le tupe, na o le tupe whaalu e se lau tō sutasi, kafe tolu se lau limus kuriva, o lona tupe o lo e whal tupe, i le tātou account i le minei, lona paleni e valu sulu afe, lua se lau on sutasi o lo wha moe moe, sa talo i le minsta, ina ia wha o ngā pēa le tupe, ia e wha mai ale le iei tātou whale, i ona fōlinga mātango fie. Ia lau whionga e le minsta, ia mamalu le Malo, ia salo pau leo le Itumalo lo sa o le lei wha o ngaina o latu tupe, ia mai o lo o toe tupe. Ia sangai bai au le tai tātou Itumalo, ia mawhaina tātou ngā lue whakas. Ia matau aveina atinae o whaka oto le Malo tāti ia nisi o mawhauwhaunga. Aua e silasila, e o al minsta o le whainga whaatoanga. Lau whionga al minsta o whaatoanga, ia le silatu le pite o le minsta atoa e ona le mera. E nofo ia pia, ai whaifo le whaatoanga i nei. E le ni tala vane ai, ia e tau la mua le taita i le whaanga i loina. Mai o le aunga o tātou fufuanga i se taimi o muamua, o le ponesi o le koko ma le niu, ia mawhai mo so se mea. Ai aiste ngā te reis whatoanga, tālo whae e le eisau tupe maua. Ia mai la whatulanga le leia komiti na fuafuanga, ina ia pa utonu, ia le whamaluanga, ia te oe le whai whatoanga. Ai whaftai, ia leo o tala alo ia le tātou whamoe moe, ia mai o le tala atoa na o le tātou tupe. E le indi lave lave, e le indi si mea sa whaaluai,
Sei vangana alauni o komiti. Ai le aise, ele ola mea fo ia ole alauni. Ona ole komiti. Ia ai whaftai komiti. O le amano e whaftai tuai tātou komiti. Ia tau whafonga mai lawa ngangana Valasi. O le ngangana e whaola totonga. Mai whamanatu atu ia te oe whai whatoanga. Mole Itumalo. Ia le tātou whale le tua iai. Le tātou Itumalo. So se mea te mawhati ai. Ia sumai. Ai au te sulu mai pe a fasi oe lo to lua te plo. E le o se fofona e faia batou. Ia ui o lea. Ia. Salo la tatou me ia tu le si vaenga tahua o le polklame. O le sisina e o le tatou fua. Iso o se poloketi al Malo. Ia mai sa tau mwhaina ia whamanatu le tatou fua. I le ono skul tau sanga. Ia o lea ua tau sisi le mai, ua whaamai le leile pou e sisi el pua. Ia iso se taimi e te tala ai le tātou mauta nei, ia whaali atu ia Samoa. O lea ua sisi manuia le tātou pua, ua manuia ia fuafuanga le Itumalo. Ia, la walau atu le Malo se ifsoso ni mai, ia ai walau atu i le toina. Le sunga ia amuia, ia sumaya, pai masui o le tātou Itumalo, e sisi na e le tātou fua, ia i le tātou Itumalo nei, ia manuia o Faiva. A mai al fua, ia ona oti alo, ia leo le tātou lipine, ia a ua, angiangia le tātou fua. Ia sauni ane tau se lauru, pali te mai ka il komiti. Na mai al fua, o oti loa ma le tātou lipine. Ia, ala watu tātou tutulai, le whaili, le mi al fua. Tele mo sisino le tātou fua e le sunga toina. Hip hip! Hip hip! Ia, wala watu i le e popo, Fagasa, e sumai, ia o le sunga tiakono, e te kāresia kātolito i Sataua, ia o le atou sisi na e le atoese, le sunga atoese, ia e whai masui e o tina lipine, o le tātou whare. Ia, whaia.
Ai ele fuanga a mai ona o Filipine a siasi le pali wai le usifalitele e ona fai faktoa le o saunanga le pionga i mista fakfaka ma mata le o kalam le asisi pita le o so kai mai ona fuanga fakfale ya umolona o Filipine ma siasi ia o saunoa lo le pionga i mista fakfaka ia ma amaka i fo il tato wa sesinga o Ulua'i Seleselega ma nei fo nai e mame sa sei ya sumaya ko sungai pekau ka Itumalo ma kuia ma ole lava tato selo lei le tipi o todo el lipine mo kuia ti ai ya vai o Tatou au whātasi e mamori nei ngā ruenga ina ia tō whātasi e I ma le nganga o le atua e malu ai le nei whale ma malu ai le au whai ngā ruenga o le whaungaina ma le nei Itumalo fua whangalawa ia tangata au noa ma le atua e le manuia ia ola le Itumalo ia manuia ona ele ele mo na ngata I whale e I se teiteinga ai rātou o le a whaungaina le nei maota ia o le ala oti lipine ia ona tātou whangasolo lea pe ona iei tātou po kalame tasi lua toru otiro Faia mas pati ia on sai tātou Itumalo le a taunoa le pionga ia lauli ia ona asiasi umai leo me umai lunga le eri ia manuia ia mai la pionga mista Tapua'i le ua. Ua o manatu e silia o na so le fau ma le fau. Awa ele ese le marilenga le fionga le ministra o le miliona. O le foi o saunoa le fionga le ministra so I fua maloloina. Ia o manatu e silia ia na fai atu mala upu. O na fai ngofia I leo le tatou taeao ma le aso. O paia o fau papa ma fanua ali'i o paia e tumau. O wa lea wa fio le paia o Samoa na poto. Paia faltala le lei. Paia fale nganu tainane paia fale Malo. No manatu leo le au leto ya saina leo ngasami wa umanasa. Awa leo wa taoto ya isa watu lenga o saunoanga na sauno iai. Le fionga le ministra o tina matamaitai. Tali foi tau le fionga le ministra o soifua maloloina. Ia no manatu leo wa atoa tino le tama na moi le ana. Aya maia le vala au le atua le nei aso ma le upu fola. E tau iai le nei aso ma le wha moe Vaisigano no mela mua le lua. Tainare le paia mawalunga o le tatou whainga Malo leo wa fio. Velo leo e whai mafonga tau mamoli o le tatou whainga Malo. Fio le fionga le tamaitai palemia, sui palemia marka peneta. E fionga le fonga fetalai mar palemena o Samoa. Ma tau te mamoli atuai mo o ngā lofa o le nei taeao ma le aso. Pa ia whaaleanganga le tatou Itumalo warsu o lausunga le tuaina whatonu. Ambuia se wala malau au whainga luenga totofi e le atua ua pa ia ai le taeao ma le aso. E nane le Tapua'i le tatou Itumalo nei Vaisigano no mela lua. O le whamoe moe o tau no
O le la au leo le soifua. Ma le tatalo sa tu i le tua. Toi fo i mai se lao fa penei. Tatou te laulua fesila fai o maota maulawa. Mau malai Fono Vaisigano no melalua. Ai se a. Ele mamar fai ngā malo lau Tapua'i ngā tatalo. Sa etu i atu le muripapanga maula le Iulai. Au whea ngai le whai ngā malo na e fili fili. E tula iai le whionga le li minista. O le soifua maloloina i a Valasi. E whai so tātou sao i a manuvao. O le aso se avanoa ua maua mātou titoe o mai ai tātou te whesila whai. E momori atu le nganga whaafitai. O le nganga wha malo leo wa tātou taunu mai. I le lua tausanga. Talu o na tofi le whātua tua i le tua Samoa watasi. E Samoa e tau ave le tunu. O le aso ananafi. Na pasi ai le talo le tupe. Le tātou whainga malo. Ma le vihinga ma le whamanua e fo i le tua i mea sirisili wana faia. Mo Samoa. Vaisigano no mele lua. Whawhetai le tua i lana foa i mo tatou. Tō Manu e le tū longo i le lofa o le tua mo Samoa i le tātou whainga malanga. I le whainga fie sa pua ngā tia i le ala. Sa upu ia i le basa. Ma tele upu whai sa whengai ma le whainga malo. Wanei. O le viinga e fo i le tua, i mea sirisili, wana faia mo le tātou atunu, ai maise le whainga malo, ai maise le tātou Itumalo nei. Whawhetai lau tau te talo, whawhetai lau tau Tapua'i. Wa vele nei ava noa e toi foi mai ai, mo mori atu le whawhetai ma le whamalo. Ono mea uma ua tātou ausia, i le tātou savalinga ai maise le valawino mātou tangata whātaua. E tau ave le whainga malo a Samoa. I le nei no foinga. O leo sa no manino le fionga le minister tina matamaitai. Vaisigano no mele lua. E Miliona Tala lau tau tupe le talo le tupe lea na te atu nei e lei whaungaina. A o ananafi. Na pasi ai foi leisi au tau Miliona Tala. A wale whaua wino al Poloketi lenei. O lona winga a tūlanga sao. Vaisigano no mele lua. E lua miliona. Lau tau whasoa le la fai. Ma e leo ni upu e vane ai. E leo ni upu e vane ai. Le saunoanga le fionga i le minister o soifua maloloina. O le wha talitali le li e wha faulo na malosi pei o le aeto. E uina whainga tāle pōpua ngā o le whane lea. Ai amuia o tau o lau tau wha soa tau lua miliona Tala i le talo tupe nei. Ma le viinga nā e wha fo i le tua. Vaisigano no mele lua o tātou upu nei no whai na o mātou sāwa vali mai whau papa, whanua li. A whai e mai lau tau whātua tuanga le whātua tua i le tua Samoa watasi. O le tau tinonga le whai. A mai le Miliona Tala i le tau sanga e ati na e ai tātou Itumalo. E leo ni upu la e vane ai pe nao na tau tinonga e le tau nu. Pe nao ni me toli e savili. Tātou Itumalo whawhetai i le atua i lana taitainga ma lana puipuinga. E leo iai mātou le atoa, o le atua na te whatau nuu me uma. O le lau whatau nuu se tasi o tau tinonga na watu al tātou whainga malo. O le miliona, a le ua lua miliona al whasoa al tātou Itumalo. O le so, o te tūlai ma le awa ma le whaaloalo e mamori atu le nganga whawhetai.
E pa ia maualunga o tupu mai e tamali in whailaunga whaletua matausi sa o ao matamaitai le malosi o le no, le awaluma, e o e tātou whanau pele. O to uma, o e o lo ngā lulua i le bao, le sami ma le moana lo lotu, lau whai whātoanga, lau Faigafaiva o Tutotonu i aile so. O le tati fo ele nei tau tinonga, sa tau tino atu, Vaisigano no mele lua, atu lai mai tātou whai ngā malo, whapeo na whai le so. Le aleto e whai al tau wanga tasi lea sa maasani na whai sa le rolonga. Tau te malanga ma mau atu nei tau te oi sa le rolonga. Mai na o e lava e malo losi, mai e maua tupe, mai e whaita vale, e o. Al fufuanga whatatia al tātou whai ngā malo, e o mai le malo i nei. E ala le lau tau sisi le mai le so, wa fia mai le fionga le ministau tinam ta mai tai. Fia mai le fionga le ministau soifua malo loina ma usau, ma ministau lango sui al kapeneta. Se o tātou lau lua pisi le whai, e whai ngata, e tātou Ulua'i Seleselega i le so. E le toi asa ina le masu o le taeao wa tātou masani o Samoa le atunu e atinaeina. Mai le lau ele ma le sami. E le se me fau ia tātou le tātou wanga i tua maota. Manu mawhale i mona e so e te mawa inga le atunu. E tai o le tele o swing o le tau ma mea uma wa tātou AUVA'A iai. Walu wa tātou whaalangolango tele i o loa mai fafo. Tapua'i wha mai o tau am whewaiwai inga a si le tau o le penisini wa tau ngata i ma le tau o le soifuanga. Ia o na wha o ngalo le nisi o fuanga wha porkiki. E tau ai ua mamafa le avenga mo tatou. A le fuanga lava ia le tatou malo e le isesi. E fofo lava e le alamea. E fofo i le fuineu le lapalapa e tele wha lango. E sau le isi tangata e mai le me tau sami ma oe ma lau tōlua ma lau whanau. Tulou. Tua lava oe i o lima tau si ai lo wainga. Lo wainga poto o le nuu le Itumalo. O le tau tua le nai le kalesia. Ma le tatou malo. Na manatu leo le wha malo si au le nā le mtanga luenga o whatoanga o Faigafaiva. Vaisigano no mele lua. O uma na tusi lau tau suafa i papa maa, o le ngā luenga sa whai sa tau ma mawha i le atunu atoa. Le ngata i Samonei, au atunu ma mao i o loa. Ave i natu i fafu. O le wha moe whatupu ia vo i nā le tātou whai ngā malo. O le a le tātou tali tātou te tā pena ai, teimi o pupua ngā nei o wha mai, suinga o le tau ma mea uma, tasi lava le aunga. Ia lava tau mafa i le atunu. Ia mau le atunu i mea ano. Ia mau le atunu i mea whawhanga. Ia mau ma whaangota fuafua, ma whaangota tatau o tātou ngā te whale. Paua lea. O le manu lauti o le tātou whai ngā malo. Ia whaau lo tātou. Tau samia mo tātou fia talia. Mea le atua o fōa i mai mo tātou, le tātou au ngā tūpulanga. O whapenao na whai le totoi o le tāunga a wātu pulanga e le ifana nau mai mo le lumana. O lono winga o le tātou ngā luenga whaau au. Tātou te whaau ngā mo le tātou teimi. Ai o tātou manatua alo ma whanau o lo lalawa oa. Ma la tau e le ifana nau mai mo le lumana. O le so, o le ua mātou AUVA'A i le tele ma le anoa i o fua o wha le leanga SS. O le wha ua mātou mai tau i le tele o whala waina, whala utau mo whamata. Whala usoisua ma le tele ma le anoa i. O loutou ma au ma loutou minisia le paia ma walunga o le tātou au whaiwhatoanga. Lau Faigafaiva e mamoli atuai le anganga whaftai tele. Oli atuai whaftai tele le tau mateina, le tātou sao le au Faigafaiva le aturu. Nei whangasao se tasi fōi o no, ai mai se Sataua ma papa, o lo tele ai tātou alia.
Ia, o lo fa solo fo I tūlanga o tāpenanga mo sosoni atu. A wā tūlanga ngata I whare le ngata I tātou alia. A tātou whaile le ngā whaisua. Ari ao, limu fua ma sea ma le tele o isi o tātou whingota. O le tatalo o le tātou pulenga, ma le tanga luenga ma le tātou malo. Vaisigano no mele lua, e le ai seisi e sau e whaile puipuinga o tātou lava. Ma o le tatalo, ma le tualalo, ma le ai oinga le tanga luenga ma unei o le minista. E mana o mia le tātou ngā lulu e whatasi. A wale tapua'i fa mautuina ma le whauawina. O le tātou sapi oa ma mea uma ufoai e le tua mo tātou. Le so se aso Taua foi le Talofa a Luapito le Poloketi lenei o le Ulua'i Seleselega. Le ango le so o whaai u iai. Ulua'i Seleselega o le tala o le tupe lea na mae ana nafi. Au au tau whaafafonga atu I tuleinga masau noanga le parlemene. Ia e iai isi e tari sapaia. Ia ai foi le au whaitio. E moe le tua loa ai le moe le ola fau. A wala tau te whaatupu ina pēa le wha o loa tau o ma fau o le turu. E a vese mai ai le tūlai o le tangata la vai e ngalue molo na lumana I manuia. Ai wo manatu e vatu le nei aso. Wa sui ai whainga whaavai le tātou whainga malo. Tutotonu on tanga luenga o whaifatoanga. Ta masani na mātou o mai le aso lenei mo moli mai o loa. Fatu la au ese o tuainga me whainga luenga ese o sapelu o toi o naifi o me ese uma. Oso. Mane mau mesa whai. Peitai wa sau no mai le fionga le minsta so I fu malo loina lauli. Sui a mātou whainga whaavai fau leo manatu whai. O lea a mai uma le tau tino e tupe se fulu wafe ta la. Ia, langa le me whaaloalo le minsta lai titi le minsta matua. Ia, wau manatu ai la ufionga le minsta so I fu maloloina. O te tuina atu ai le siaki le nei o wao. Se fulu wafe ta la. O le whaamomoi, o whea tō wha I ai le taetai Fono le komiti, ma le Itumalo, o le mea le nae whai e le whainga Malo. E muli tai me uma o loo o mai ai le tō wha ma le whautautanga. A tātou Itumalo taitasi I peo na sao noa le fionga I le liminsta, o le taetai Fono foi o le maota lea. Le o I e li po I ai manuti mea ai le manuia o le Itumalo mo le lumanai. O lau whaamalo si au Ulua'i Vaisigano no mele lua. O le motu I sala whai o le ainga. Pule ono I sala whai ma tapaau ma ainga o le ainga. Au ane ingalo ia te tau. O le whainga malo le tūlai nei le foe. O le whainga malo a sala whai. E leo ni upu e vane ai. Lua se furu na fōa o le motu. Ai se furu fitu na fōa. O lo sau whawhai nei e tau ave le malo. O lo tau sa ili malo na mo le lumana I awa le malo Samoa. Ma iai lo talitonunga tau tala ma le whaaloalo. O le tau whaale na le pule ono I sala whai. O lo tau ave ai le tātou whainga malo e fisosoani. E fionga le tamaitai pāle mia ia ma lea fwoi tua le vai tu mua. Ia alofa mai le tua pulpul tele le nei aso. Ia manuia o tō umo leo whaifatoanga ma leo Faigafaiva o le tātou Itumalo. Tupu ma lau ola ma lau usiusi lau tau maau ma lau tau mirumirisia le nei aso. Ina ia tupu ma ola ma tupu sautu alati ma ia tupu tele. Ia manuia le tala lea wāre sua sunga o taina whatonu ma lona AUVA'A. O le tua, ai mai se le tatalo le leoa, ina ia manuia pea ele. O le tātou Itumalo. Ia manuia le fio atu o le tātou Malo, fionga I minsta na olango. Ia soifu manuia le paia ia te oe le ainga o mawaenga. Le ainga na mawaenga le topu. Wa le fio matautia ma sa tele, tainane lau fetelainga le ulunga.
ia ma le falefao Sataua. A mai le lofo le tua ta uia ile so ma tatou whawhatai pēa. I lona alofa ma lona anga lelei ma lana fōai. Mo Samoa ma lana whainga Malo. So i fua mai manuia. Whaftai lauri. E le toi aise mātou tala i tu atu o lewa e sao noa i mea umalava. Pawala mātou whaftai wa suia i a Vaisigano lua. Wa e fiu e sufi le tō whālau fionga i a aise solo lava i Faigafaiva. Ai whaftai ua tātou Itumalo i a o le sifuru afe e pule aile tai Fono. Pule ia pe whasoa i a pe tuu i tātou Itumalo. Ia, whaftai, ai la asiasi tātou whale, ia ma asiasi loa ma tātou fua whaeleleanga. Ia na tua loa le tau mutanga, ia ma sauliu ni mai tau mutanga awane i kuai, ia ma tātou whaelolonga. Whaftai. Ia tūlai mai pe a pia mata e leo se whale aulo, o le whale i matau tia, na tau sinsila i ai. Whaftai. A whaele fia mata tangata. Alu loa lava le teimi nei. Awale ai pe tau maka. Aftai wa mamalu dato.
Oi, Manu, lo que hay con lo del Luapitofanua.
Tony. Yeah.